The Confession by Guy de Maupassant, read for you in both French and English. Please remember to check our extensive playlist section to find great listening material for all the languages you are studying. Now please enjoy the audiobook. Marguerite de Terrel was dying. Although but 56, she seemed like 75 at least. She panted, paler than the sheets, shaken by dreadful shiverings, her face convulsed, her eyes haggard, as if she had seen some horrible thing. Marguerite de Terrel se mourait. Bien qu'âgée de 56 ans seulement, elle paraissait en avoir au moins 75. Elle haletait, plus pâle que les drapes, secouée de frissons épouvantables, le visage convulsé, les yeux hagards, comme si elle avait vu quelque chose d'horrible. Her eldest sister, Suzanne, 6 years older, sobbed on her knees beside the bed. A little table drawn close to the couch of the dying woman, and covered with a napkin, bore 2 lighted candles, the priest being momentarily expected to give extreme unction and the communion, which should be the last. Sa sœur aînée, Suzanne, de 6 ans plus âgée, sanglotait à genoux près du lit. Une petite table tirée près du canapé de la mourante, et couverte d'une serviette, portait 2 bougies allumées, le prêtre étant attendu d'un moment à l'autre pour donner l'extrême-onction et la communion, qui devait être la dernière. The apartment had that sinister aspect, that air of hopeless farewells, which belongs to the chambers of the dying. Medicine bottles stood about on the furniture, linen lay in the corners, pushed aside by foot or broom. The disordered chairs themselves seemed affrighted, as if they had run, in all the senses of the word. L'appartement avait cet aspect sinistre, cet air d'adieu sans espoir, qui appartient aux chambres des mourants. Des flacons de médicaments traînaient sur les meubles, du linge gisait dans les coins, repoussé du pied ou du balai. Les chaises en désordre elles-mêmes semblaient effrayées, comme si elles avaient couru, dans tous les sens du terme. Death, the formidable, was there, hidden, waiting. The story of the 2 sisters was very touching. It was quoted far and wide. It had made many eyes to weep. La mort, la redoutable, était là, cachée, attendant. L'histoire des 2 sœurs était très touchante. Elle était citée partout. Elle avait fait pleurer bien des yeux. Suzanne, the elder, had once been madly in love with a young man who had also been in love with her. They were engaged, and were only waiting the day fixed for the contract, when Henry de Lampierre suddenly died. Suzanne, l'aînée, avait été jadis follement éprise d'un jeune homme qui l'aimait aussi. Ils étaient fiancés et n'attendaient plus que le jour fixé pour le contrat, quand Henri de Lampierre mourut subitement. The despair of the young girl was dreadful, and she vowed that she would never marry. She kept her word. She put on widow's weeds, which she never took off. Le désespoir de la jeune fille fut effroyable, et elle jura qu'elle ne se marierait jamais. Elle tint parole. Elle prit des habits de veuve, qu'elle ne quitta plus. Then her sister, her little sister Marguerite, who was only 12 years old, came one morning to throw herself into the arms of the elder and said, "Big sister, I do not want thee to be unhappy. I do not want thee to cry all thy life." Alors sa sœur, sa petite sœur Marguerite, qui n'avait que 12 ans, vint un matin se jeter dans les bras de l'aînée et dit, « Grande sœur, je ne veux pas que tu sois malheureuse. Je ne veux pas que tu pleures toute ta vie. I will never leave thee, never, never. I too, shall never marry. I shall stay with thee always, always, always." Suzanne, touched by the devotion of the child, kissed her but did not believe. Je ne te quitterai jamais, jamais, jamais. Moi aussi, je ne me marierai jamais. Je resterai avec toi toujours, toujours, toujours. Suzanne, touchée par le dévouement de l'enfant, l'embrassa, mais ne la crut pas. Yet the little one, also, kept her word, and despite the entreaties of her parents, despite the supplications of the elder, she never married. She was pretty, very pretty. She refused many a young man who seemed to love her truly, and she never left her sister more. Pourtant la petite, elle aussi, tint parole, et malgré les prières de ses parents, malgré les supplications de l'aîné, elle ne se maria jamais. Elle était jolie, très jolie. Elle refusa bien des jeunes gens qui semblaient l'aimer vraiment, et elle ne quitta plus sa sœur. They lived together all the days of their life, without ever being separated a single time.
They went side by side, inseparably united. But Marguerite seemed always sad, oppressed, more melancholy than the elder, as though perhaps her sublime sacrifice had broken her spirit. Elles vécurent ensemble tous les jours de leur vie, sans jamais être séparées une seule fois. Elles allaient côte à côte, inséparablement unies. Mais Marguerite semblait toujours triste, oppressée, plus mélancolique que l'aînée, comme si peut-être son sublime sacrifice avait brisé son âme. She aged more quickly, had white hair from the age of 30, and often suffering, seemed afflicted by some secret, gnawing trouble. Now she was to be the first to die. Elle vieillit plus vite, eut les cheveux blancs dès l'âge de 30 ans, et souvent souffrante, semblait affligée de quelques troubles secrets et rongeants. Maintenant, elle devait être la première à mourir. Since yesterday, she was no longer able to speak. She had only said at the first glimmers of day dawn, "Go fetch Monsieur le Curé, the moment has come." And she had remained since then upon her back, shaken with spasms, her lips agitated as though dreadful words were mounting from her heart, without power of issue. Depuis hier, elle ne pouvait plus parler. Elle avait seulement dit, aux premières lueurs de l'aube, "Allez chercher Monsieur le Curé, le moment est venu." Et elle était restée depuis lors sur le dos, secouée de spasmes, les lèvres agitées comme si d'affreuses paroles montaient de son cœur sans pouvoir sortir. Her look mad with fear, terrible to see. Her sister, torn by sorrow, wept wildly, her forehead resting on the edge of the bed, and kept repeating, "Margot, my poor Margot, my little one." She had always called her little one, just as the younger had always called her big sister. Son regard fou de peur, terrible à voir. Sa sœur, déchirée par la douleur, pleurait éperdument, le front appuyé sur le bord du lit, et répétait sans cesse, "Margot, ma pauvre Margot, ma petite." Elle l'avait toujours appelée petite, comme la cadette l'avait toujours appelée grande sœur. Steps were heard on the stairs. The door opened. A choir boy appeared, followed by an old priest in a surplice. As soon as she perceived him, the dying woman, with one shudder, sat up, opened her lips, stammered 2 or 3 words, and began to scratch the sheets with her nails, as if she had wished to make a hole. On entendit des pas dans l'escalier. La porte s'ouvrit. Un enfant de chœur parut, suivi d'un vieux prêtre en surplis. Dès qu'elle l'aperçut, la mourante, d'un frisson, se dressa, ouvrit les lèvres, balbutia 2 ou 3 mots, et se mit à gratter les drapes de ses ongles, comme si elle avait voulu y faire un trou. The Abbé Simon approached, took her hand, kissed her brow, and with a soft voice, "God pardon thee, my child, have courage, the moment is now come, speak." Then Marguerite, shivering from head to foot, shaking her whole couch with nervous movements, stammered, "Sit down, big sister, listen." L'abbé Simon s'approcha, prit sa main, baisa son front, et d'une voix douce, "Dieu vous pardonne, mon enfant. Ayez courage, le moment est venu. Parlez." Alors Marguerite, frissonnant de la tête aux pieds, secouant tout son lit de mouvements nerveux, balbutia, "Assieds-toi, grande sœur, écoute." The priest bent down towards Suzanne, who was still flung upon the bed's foot. He raised her, placed her in an armchair, and taking a hand of each of the sisters and one of his own, he pronounced, "Lord, my God, endue them with strength, cast thy mercy upon them." Le prêtre se pencha vers Suzanne, qui était toujours prosternée au pied du lit. Il la releva, la plaça dans un fauteuil, et prenant une main de chacune des sœurs dans l'une des siennes, il prononça, "Seigneur, mon Dieu, donnez-leur la force, répandez sur elles votre miséricorde." And Marguerite began to speak. The words issued from her throat one by one, raucous, with sharp pauses as though very feeble. "Pardon, pardon, big sister. Oh, forgive! If thou knewest how I have had fear of this moment all my life." Et Marguerite se mit à parler. Les mots sortaient de sa gorge un à un, rauques, avec des arrêts brusques comme très faibles. "Pardon, pardon, grande sœur, oh, pardonne. Si tu savais comme j'ai eu peur de ce moment toute ma vie." Suzanne stammered through her tears. "Forgive thee what, little one? Thou hast given all to me, sacrificed everything. Thou art an angel." But Marguerite interrupted her. "Hush, hush! Let me speak. Do not stop me. It is dreadful. Let me tell all, to the very end, without flinching." Suzanne balbutia à travers ses larmes. "Te pardonner quoi, petite? Tu m'as tout donné, tout sacrifié.
tu es un ange. Mais Marguerite l'interrompit. Taise-toi, taille-toi. Laisse-moi parler. Ne m'arrête pas. C'est affreux. Laisse-moi tout dire. Jusqu'au bout, sans faiblir. Listen, thou rememberest, thou rememberest. Henry. Suzanne trembled and looked at her sister. The younger continued, Thou must hear all to understand. I was 12 years old, only 12 years old. Thou rememberest well, is it not so? And I was spoiled. I did everything that I liked. Écoute. Tu te rappelles? Tu te rappelles, Henry. Suzanne trembla et regarda sa sœur. La cadette continua. Il faut que tu entendes tout pour comprendre. J'avais 12 ans seulement. Tu te rappelles bien, n'est-ce pas? Et j'étais gâtée. Je faisais tout ce qui me plaisait. Thou rememberest surely how they spoiled me. Listen, the first time that he came he had varnished boots. He got down from his horse at the great steps and he begged pardon for his costume. But he came to bring some news to Papa. Thou rememberest, is it not so? Don't speak, listen. Tu te rappelles, sûrement, comme on me gâtait? Écoute, la première fois qu'il vint, il avait des bottes vernies. Il descendit de cheval aux grands escaliers, et il demanda pardon de sa tenue, mais il venait apporter des nouvelles à papa. Tu te rappelles, n'est-ce pas? Ne parle pas, écoute. When I saw him, I was completely carried away. I found him so very beautiful, and I remained standing in a corner of the salon all the time that he was talking. Children are strange and terrible. Oh yes, I have dreamed of all that. Quand je le vis, je fus tout à fait transportée, je le trouvais si beau, et je restais debout dans un coin du salon tout le temps qu'il parla. Les enfants sont étranges, et terribles. Oh oui, j'ai rêvé de tout cela. He came back again, several times. I looked at him with all my eyes, with all my soul. I was large of my age, and very much more knowing than anyone thought. He came back often. I thought only of him. I said very low, Henry de Lampierre. Il revint encore, plusieurs fois. Je le regardais de tous mes yeux, de toute mon âme. J'étais grande pour mon âge, et bien plus savante qu'on ne pensait. Il revenait souvent. Je ne pensais qu'à lui. Je disais, tout bas, Henry de Lampierre. Then they said that he was going to marry thee. It was a sorrow. Oh, big sister, a sorrow. A sorrow! I cried for 3 nights without sleeping. He came back every day in the afternoon after his lunch. Thou rememberest, is it not so? Say nothing. Listen. Puis on dit qu'il allait t'épouser. Ce fut une douleur. Oh, grande sœur, une douleur, une douleur. Je pleurai 3 nuits sans dormir. Il revenait tous les jours, l'après-midi, après son déjeuner. Tu te rappelles, n'est-ce pas? Ne dis rien. Écoute. Thou madest him cakes which he liked. With meal, with butter and milk. Oh, I know well how. I could make them yet if it were needed. He ate them at one mouthful and then he drank a glass of wine, and then he said, It is delicious. Thou rememberest how he would say that? Tu lui faisais des gâteaux qu'il aimait, avec de la farine, du beurre et du lait. Oh, je sais bien comment. Je pourrais encore les faire s'il le fallait. Il les mangeait d'une bouchée, et puis il buvait un verre de vin, et puis il disait, C'est délicieux. Tu te rappelles comme il disait cela? I was jealous. The moment of thy marriage approached. There were only 2 weeks more. I became crazy. I said to myself, He shall not marry Suzanne. No, I will not have it. It is I whom he will marry when I am grown up. I shall never find anyone whom I love so much. J'étais jalouse. Le moment de ton mariage approchait. Il n'y avait plus que 2 semaines. Je devins folle. Je me disais, il n'épousera pas Suzanne. Non, je ne le veux pas. C'est moi qui l'épousera quand je serai grande. Je ne trouverai jamais quelqu'un que j'aime autant. But one night, 10 days before the contract, thou tookest a walk with him in front of the chateau by moonlight. And there, under the great fir, he kissed thee, holding thee in his 2 arms. So long, thou rememberest, is it not so? It was probably the first time, yes. Mais un soir, 10 jours avant le contrat, tu te promenas avec lui devant le château au clair de lune. Et là, sous le sapin, sous le grand sapin, il t'embrassa, en te tenant dans ses 2 bras, si longtemps. Tu te rappelles, n'est-ce pas? C'était probablement la première fois. Oui. Thou wast so pale when thou earnest back to the salon. I had seen you too. I was there, in the shrubbery.
I was angry. If I could, I should have killed you both. I said to myself, he shall not marry Suzanne, never. He shall marry no one. I should be too unhappy. Tu étais si pâle quand tu rentras au salon. Je vous avais vus tous les deux. J'étais là, dans les bosquets. J'étais en colère. Si j'avais pu, je vous aurais tués tous les deux. Je me disais, il n'épousera pas Suzanne jamais. Il n'épousera personne. Je serais trop malheureuse. And all of a sudden I began to hate him dreadfully. Then, dost thou know what I did? Listen, I had seen the gardener making little balls to kill strange dogs. He pounded up a bottle with a stone and put the powdered glass in a little ball of meat. Et tout d'un coup, je me mis à le haïr affreusement. Alors, sais-tu ce que j'ai fait? Écoute. J'avais vu le jardinier faire des petites boules pour tuer les chiens errants. Il pilait une bouteille avec une pierre et mettait le verre en poudre dans une petite boule de viande. I took a little medicine bottle that Mama had, I broke it small with a hammer, and I hid the glass in my pocket. It was a shining powder. The next day, as soon as you had made the little cakes, I split them with a knife and I put in the glass. Je pris un petit flacon de médicament que maman avait, je le cassai menu avec un marteau et je cachai le verre dans ma poche. C'était une poudre brillante. Le lendemain, dès que tu eus fait les petits gâteaux, je les fendis avec un couteau et j'y mis le verre. He ate 3 of them. I ate 1. I threw the other 6 into the pond. The 2 swans died 3 days after. Dost thou remember? Oh, say nothing. Listen. I alone did not die, but I have always been sick. Listen. He died, thou knowest well. Listen. That is nothing. It is afterwards. Later. Always the worst. Listen. Il en mangeait 3. Moi aussi, j'en mangeai 1. Je jetai les 6 autres dans l'étang. Les 2 cygnes moururent 3 jours après. Te rappelles-tu? Oh, ne dis rien. Écoute. Moi seule, je ne mourus pas. Mais j'ai toujours été malade. Écoute. Il mourut, tu le sais bien. Écoute. Cela n'est rien. C'est après, plus tard. Toujours. Le pire. Écoute. My life, all my life, what torture. I said to myself, I will never leave my sister, and at the hour of death I will tell her all. There. And ever since, I have always thought of that moment when I should tell thee all. Now it is come. It is terrible. Oh, big sister. Ma vie, toute ma vie. Quel supplice. Je me disais, je ne quitterai jamais ma sœur, et à l'heure de la mort, je lui dirai tout. Voilà. Et depuis, j'ai toujours pensé à ce moment où je devrais tout dire. Maintenant il est venu. C'est terrible. Oh, grande sœur. I have always thought morning and evening, by night and by day. Sometime I must tell her that. I waited. What agony. It is done. Say nothing. Now I am afraid. Oh, I am afraid. If I am going to see him again soon, when I am dead. See him again. Think of it. J'ai toujours pensé, matin et soir, nuit et jour. Il faudra que je lui dise cela. J'attendais. Quelle agony. C'est fait. Ne dis rien. Maintenant j'ai peur. Oh, j'ai peur. Si je vais le revoir bientôt quand je serai morte. Le revoir, pense donc. The first, before thou, I shall not dare. I must. I am going to die. I want you to forgive me. I want it. I cannot go off to meet him without that. Oh, tell her to forgive me, Monsieur le Curé. Tell her. I implore you to do it. I cannot die without that. La première, avant toi, je n'oserai pas. Il faut, je vais mourir. Je veux que tu me pardonnes. Je le veux. Je ne peux pas partir le retrouver sans cela. Oh, dites-lui de me pardonner, Monsieur le Curé, dites-lui. Je vous en supplie. Je ne peux pas mourir sans cela. She was silent and remained panting, always scratching the sheet with her withered nails. Suzanne had hidden her face in her hands and did not move. She was thinking of him whom she might have loved so long. What a good life they should have lived together. Elle se tut et resta haletante, grattant toujours le drap de ses ongles desséchés. Suzanne avait caché son visage dans ses mains et ne bougeait pas. Elle pensait à celui qu'elle aurait pu aimer si longtemps. Quelle bonne vie ils auraient vécu ensemble. She saw him once again in that vanished bygone time, in that old past which was put out forever. The beloved dead, how they tear your hearts. Oh, that kiss, his only kiss. She had hidden it in her soul. And after it nothing more her whole life long.
Elle le revoyait dans ce temps évanoui d'autrefois, dans ce vieux passé à jamais éteint. Les morts bien-aimés, comme ils déchirent les cœurs. Oh, ce baiser, son seul baiser. Elle l'avait caché dans son âme. Et après lui rien, plus rien de toute sa vie. All of a sudden the priest stood straight, and with a strong, vibrant voice he cried, "Mademoiselle Suzanne, your sister is dying." Then Suzanne, opening her hands, showed her face soaked with tears, and throwing herself upon her sister, she kissed her with all her might, stammering, I forgive thee, little one." Tout à coup le prêtre se dressa, et d'une voix forte et vibrante, il cria, Mademoiselle Suzanne, votre sœur se meurt. Alors Suzanne, ouvrant ses mains, montra son visage inondé de larmes, et se jetant sur sa sœur, elle l'embrassa de toutes ses forces, balbutiant, je te pardonne, petite. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.